Overtake ako, boss, ah. Sige lang. Yes, Yan, libre, libre. Nakita natin Jesse. Meron isa. Kotse. Sige. Pagkatapos ng kotse, libre. May motor isa, ah. Sige, pagkatapos ng motor, libre pa rin. Libre lang, boss. Libre. Sa likod. Libre. Okay na. Pagos na tayo. Dali na sa likod. Baka may multicam. Sige, libre pa rin, libre. Walang kasalubong, pre. Natugi, tabi. Aso sa kanan, ah. Okay. No vlog.